Ég heiti Drífa og velkomin í síðasta þáttinn af hverju Ísland í þessari seríu. Í þessari seríu, ég ætla að bæta þér við. Já, þetta er síðast þáttur, þáttur nr. 24 og við ætlum aðeins að ræða hvað við höfum gert og, og hvernig þetta hefur verið. Þetta búið að vera lærdómsríkt ár. Já, þetta tæft ár. Já, sérstaklega í COVID, það hefur ekki hjálpað. En það samt hefur kennt okkur. Eins og til dæmis þetta bara rúla. Já og líka bara hey, tökum við tal við eitthvað í Reykjavík eða á Akureyri eða þú veist það einhvern veginn voru allir búnir að læra á Zoom eða Teams eða, Já og ekkert mál og ekkert mál og þú hefur... náttúrulega tæknitröllið í hópnum að koma að læra Já. Á allt saman svona, ég veit að það margt ólæst en þá en ég að vinna í því hérna klárlega markmið hjá okkur að bæta gæðin Já. Það svolítið bara 1, 2 og 10 að geta boðið upp á skemmtilega sögur en að það sé ekki úkslega leitt að hlusta á það út af því að það köttar og, og dósahljóð og eitthvað svona en ég hef aldrei verið í einhverjum podcastgerðum áður þannig að ég kann ekki á þetta en við erum að fá aðstoð frá góða fólki hérna í Eyjum sem kann á þetta og Einn viðmælandin alltaf nú. Já, hann Andri sem við höfum rætt við, hann kann á þetta og við ætlum að fá ráð hjónum og splæsa í aðeins betri mikrófóna. Já. Þannig að vonandi er... Þá til dæmis að því við erum að tala mikrófónuna, þá heyri ég það bara núna, við höfum ekki slökkt á loftræstu kerfinu sem við höfum stundum gert til þess að reyna Já. Bæta hljóðgæðin, en með nýjum mikrófónum þá mögulega þurfum við ekki að ágjöra því. Nei. Og við erum líka svona mikrófón með teygjum og teygjurnar alltaf að fara sundir og þessi mikrófón líta ekki vel út. Nei. En hvað stendur upp úr? Já, samantekt sem ég hef tekið, við vorum með 22 viðmælendur. Við tókum einn þátt þar sem við bara blöðruðum saman. Þannig að það voru 22 gestir sem komu til okkar. 16 konur og 6 kallar. Já. Já. Við þurfum að fara að jafna þetta út. Við höfum sent skilaboð á marga kallmenn til þess að koma og spjalla og það, við höfum kannski nefnt áður. En það hefur gengið brösulega að fá kalla. Það eins og fólk kannski að vera upp með að finna tíma eða kannski svolítið feimið. En við viljum endilega hvetja kalla til þess að vera opnari. Bara fyrir, alla. Já, til þess að vera opnari og vilja kíkja á okkur og svona. Ég er með skrifa frá hvaða löndum gestirnir okkar komu. Það Pólland, Ísland, Kanada, Bandaríkin, Danmörk, Bosnía og Herzegovína, Grænland, Sviss, Brasilía, Kúrdistan, Þýskaland, Portugal, Holland og Filippseyjar. Já. Það 13 lönd. Veistu hvað við ættum að gera? Við ættum að fá okkur svona landakort. Ó já. Og merkja inn með svona pinnum hverjir frá hvaða löndum. Eða skafa. Það líka skemmtilegt. Ú, eða það. Það var ekki. Þeir eru fáum styrkin. Þeir eru fáum styrkin. Og kallar ríkar að spreysa í allt. Þetta væri mjög skemmtilegt bara fyrir okkur að sjá. Já. Getum fara að safna löndum því að það er fólk frá ótrúlegustu kímum heimsinn sem að dettur í huga Alkina. Flytja á litla Ísland. Sko. Já. Og mismunandi ástæður. Mismunandi ástæður. Mm-hmm. Ok, og hvað meira? Tími sem að ekki fór endilega í viðtölin því það tekur náttúrulega miklu lengri tíma að kleipa þetta á eitthvað svona. En viðtölin bara sem eru tilbúin á vefnum eru 19 klukkustundir. Já. Þannig að það voru nú fleiri klukkustundir áður að kleipa það til. Við erum ekkert að kleipa viðtölin eitthvað nema sé hvað sérstakt já, nema að sjóska eftir því og svona ef náttúrulega klippum að framan ef við það bara við erum eitthvað spjalla og það tengist ekkit podcastinu eitthvað svona þannig að þetta eru 19 klukkustundir af þessum 25 þá eru 14 viðmælendur sem búa eða hafa búið í Eyjum
En við erum náttúrulega staðsettar í Eyjum, þannig að okkur langaði svolítið að tengja í heimabyggð, þrátt fyrir að það séu rússalega margir líka í bænum sem við höfum tekið, eða bara út á landi, ekki bara Reykjavík, sem að hafa skemmtilega sögur að segja. Já, við höfum leitað líka reynt að fá fólk víðar af að landinu í viðtöl. Það er svona, gengur upp ofan. Já, en það er bara út á kannski líka að þú þekkir marga. Hérna eigum og svona þá höfum við reynt að tengja þetta við eigar. Ég meina þrátt fyrir að fólk sé ekki lengur búsett í eigum þá ég meina til dæmis eins og Jórunn. Akkurat. Hún náttúrulega í Danmörku en var búsett í eigum. Og af þessum 22 eru allir nema tveir fættir erlendis. Það eru tveir sem svo fættir á Íslandi. Aðrir voru fættir erlendis. Já, og þetta eru svona tölur. Frá okkur En svo náttúrulega erum við búin að gera svolítið meira heldur en podcastið en áður við fyrir kannski í það hvað finnst þér svona hafa staðið upp úr eða þú veist í þessum viðtölum Mér finnst rosalega skemmtilegt að hlusta á hvað þær eru misjafnar og þrátt fyrir að það séu kannski nokkrir sem hafa komið út af ástinni að kynnast manninu sínum og svoleiðis þá eru þær sögur svo mismunandi sumir kynnast hér, aðrir kynnast í námi úti hafa kannski búið í mörgum öðrum löndum áður en Ísland var fyrir valinu og já, bara hvernig lífið er í rauninni Já, það sem mér finnst nefnilega er sko einmitt bæði það sem mér finnst þess að allar þess að sögur eiga sammert er bara ótrúlegt hugrekki algjörlega og bara svolítið svona vilji til þess að láta þetta ganga upp Já. Hjá eiginlega öllum það er ekkert grína að rífa þig þú veist, tala nú gemið út með fjölskyldu rífa alla upp til að setjast þá nýjum stað þú skilur kannski ekki tungumálið menningin er allt önnur heldur en þú volst uppið eða þú veist er frá þínu heimalandi og tungumála örðuleikar eða þú kannt ekki málið en sumir viðmælanda okkar hafa verið með maka sem var íslendingur og svona það kannski einfaldar aðeins málið en bara yfir höfuð einmitt, hugrekki og mikil vinna sem fer í það sem að fólk er kannski stundum bara, þú veist, við gerðum þetta bara en þetta er rússalega mikið vinna að læra nýtt tungumál að læra hefðirnar, að finna sér góða vinnu að reyna að koma sér alltaf í betri og betri vinnu því margir sem byrjuðu bara einhverstar í fiski eða á svona vertíðum og eru kannski komin í rússalega skemmtilega störf í dag sem að þeim finnst gaman á sko. Eða ég vil búin að mennta sig Já og það finnst mér bara með fullri virðingu bara fyrir fólkinu að þetta er bara magnað að sem er leggja í það Já. Og svo fannst mér líka sko að virtist vera allir voru virtist vera sammála eða öll virtist vera sammála mikilvægi þess að læra tungumál landsins sem hún flyttu til það kom svolítið skýrt fram að það úrst ekki bara til þess að geta lesið mokkan skilur Nei. Þetta var til þess að geta átt í samskiptum við þjónustu aðila hvort sem það er opinber aðilar enga aðilar og bara til þess að einangrast ekki já og það voru allir sem voru eiginlega bara á því að bara án þess að kunna íslensku gæti ekki verið á þessum stað í dag Já. Og við reyndum líka að tala við fólk sem einmitt talaði íslensku til að sýna fram á það að það eru svolítið staðalímyndir það að útlendingar vil ekki læra íslensku og svona ég gera mig fulla grein fyrir því að það er mjög erfitt að læra nýtt tungumál sérstaklega að fólk er að vinna mikið en þetta fólk sem við höfum talað við flestir hafa lagt rosalega mikið á sig og kunna tungumálið og eru því bara á mjög góðum stað í samfélaginu og það sýnir kannski að þetta borga sig en þetta reynist mörgum erfitt já. Annarkvort tímalega séð eða peningalega séð það eru rosalega margir til dæmis sem eru í því að kenna íslensku fyrir útlendinga að tala það að þetta ætti að vera frítt ég er þar sko þetta ætti að vera frítt því ef að fólkið er að nýta sér það og ef það gengur vel þá erum við eiginlega að spara á því að þurfa ekki að óska túlk til dæmis til læknis því að fólk getur þá farið sjálf og á bara í alls konar öðrum tilvitlum þá erum við ekki að
eða pening í það að aðstoða þau við að tjá sig lengur heldur erum við að hjálpa þeim að fóta sig í samfélaginu þannig að það mjög margir á því en svo veit ég líka fyrirtæki sem það sem fólk hefur kannski fara á íslensku námskeið og fær niðurgreitt frá stéttafélaginu og svo borgar fyrirtæki rest Já, ok sem einhver afgangur Riki Sýmin Sýmin Ég ætla bara að setja á silent Afsaki þetta En já, mér finnst það mjög hérna flott hjá fyrirtækinu því það greinilega gerir sig grein fyrir því að leið og starfsmaður talar einhverja íslensku þá þetta einfaldara fyrir báða aðila sko. Og já, svona kannski ef að við erum komin á þennan veg, þá langaðum við kannski að benda á það að undanfarna mánuði hef ég verið að lenda í því ég náttúrulega vinn sem fjölmenningafulltrúi hérna á Vestmannaeyjabæ að fólk reynir að vera mjög sjálfbjarga og talar ekki endilega íslensku en talar ensku og núna í COVID höfum við þurft oftast bara hringja eða senda e-mail í málum sem að eru upp á landi fyrir okkur sögum í eigum og fólk hefur verið í vandræð með að þá aðstoð annarkvort þá vitlisar já eins og það fái bara vitlisar upplýsingar og það er ekki tætt að gera í þeirra málum svo komaðu til mín og ég hringi og tekka þessu og við græfum þetta á 5 mínútur og ég hef svolítið rekist á það ég veit ekki hvað veldur þessu ég hef ekki lent í þessu áður eins mikið og það er að gerast núna þannig að það er ég ætla að einmitt að fara að segja sko að hérna þau sem að ekki ná tökum á tungumálinu strax það samt fullt af fólki sem að reyna að hjálpa bjarga sig sjálft þá þetta aldrei glatað að fá svona þjónustu sko já það mjög sorglegt því fólk er að reyna að vera sjálfbjarga og þau eru að reyna að þurfa ekki að stóla á kerfið til þess að fá alltaf túlk eða, eða sjálf að þurfa að óska eftir aðstoð frá einhverjum þau vilja að gera þetta sjálf en það virðist vera rosalega erfitt á sömum stöðum sem mér finnst mjög sorglegt og ég er ekkit að segja að það sé allstaðar en ég bara hef rekist á það svona undanfarið og svolítið líka eins og við trýtum alla sem hérna, tala ensku eins og við séu túristar já. En það er ekkit endilega þannig Nei. Þó að einhver hringir að tala ensku þá getur vel verið að hann sé búin að búa hérna í 3-4 ár og vantar bara aðstóð hérna á staðum og hann er ekki túristi sko. Já, nokkvælega þannig að ég mér finnst það sorglega þróun en ég vona að þetta sé bara eitthvað svona tilfallandi Akkur ætli þetta sé ætli fólk sem er sinnir þessum störfum sé ekki nóg vel upplýst eða ég held að getur spilað inn í að það ekki alltaf krafa það að fólk sem vinnur í þessum störfum tali ensku Nei. Og það getur verið erfitt fyrir fólk að útskýra flókin mál á ensku þegar það hefur ekki til dæmis hjá opinberum stofnum, þú veist eins og ég á sýslumanni rosalega flókin orðaforði sem þú ert að vinna með á íslensku að færa hann yfir á ensku, það getur verið svolítið erfitt þannig að ég held að það spila svolítið inn í að fólkið sem þarf að koma þessum upplýsingum á aðra er ekki hæft til þess að gera það á öðru tungumáli en íslensku og það líka bara ég meina ég skil alveg fólk sem mætir til sýslumann sem talar ensku og margir á Íslandi sem talar ensku og finnst það bara sjálfsagt að þið myndu geta fengið þessu upplýsingar á ensku og stundum lendir bara á þannig manneski sem talar geggið ensku og þú fær allar upplýsingar en það ekki allir sem talar mjög góða ensku og það getur kannski verið erfitt fyrir báða aðilana í rauninni því einn er að reyna að vera sjálfstæður og komast að upplýsingum sjálfur en hinn manneskin bara kann ekki útskýra ég held að það spilar kannski svolítið inn í það sko. Og þá getum við fært okkur að svolítið þessu tengt skoðanakönnunir sem við fengum að fara af stað með það var hugmynd hjá Vestmannaeyjabæ að fara í skoðanakönnun stöðu erlenda erlenda íbúa í Vestmannaeyjum og við fengum hérna sumarstarfsmann Sindra með okkur í þetta COVID hérna já, styrkur frá ríkisstjórninni sem að til að ráða háskólastúdenta og svona við erum ekki með hann hérna með okkur það nefnilega sko við ætlum verið löngu búin að taka upp hérna þátt já en ég lendi í smitgát þá ætlaði Sindri að vera með okkur nefnilega já
og það átti að vera við ætluðum að fá okkur hérna búblur já, og já, rosalega fancy borða og eitthvað haldi upp á þetta það búið að loka öllu það búið að loka öllu og þú, þú varst í smitgátt og, þannig að við bara en við rættum þetta aðeins við hann og það sem kom honum mest á óvart það sem hann sagði mér allavega að var að fyrir hann var þetta bara ok við hendum bara í könnun á netinu og allir svari það var ekki raunin Nei, það fá fólk til að svara það var þið fóru samt að alla stærstu vinnustæðina hérna í bænum og við gerum það og deildum þessu einu á alla miðla í rauninu sem að erlendir eru að nota bæði multikultúral á Facebook og síðubæjarins sem að kannski ekki endilega margir nota en við fórum bara á alla staði sem var hægt að fara og líka minni veitingastaði sem hafa verið með fólk af Erlendibergi í vinnu og svona þú veist þjóna og kokka og eitthvað svona og það var alltaf tekið mjög vel á móti okkur ég bara segi það alveg alveg hér að vinnustæði hérna ég hafa ekkert verið á móti því að við vorum eitthvað að kynna þetta í kaffitímunum eða utan kaffitíma við fengum alveg tíma frá vinnuveitandunum um að kynna þetta en það var greinilega engin hvatning hjá fólki til þess að svara þessu þrátt fyrir að við höfum náttúrulega auglýst þetta sem eitthvað sem hefur áhrif á samfélagið og á, á því hvernig bærin séu stöðuna það hefur kannski ekki verið nóg mikil hvatning því af 400, næstu í 500 manns sem eru skráðir hérna 18 ára eldri, já, 18 ára eldri sem eru af erlendum uppruna en skekkjan kemur það inn líka því það eru þó nokkri sem hafa fengið íslenska ríkisborgarrétt og þá teljast þau ekki með sem erlendir ríkisborgarar þrátt verið að vera með til dæmis tvöfaldan ríkisborgarrétt þá um leið og út komið með íslenskan þá sést hinn ekki þannig að hann getur alveg verið að séu fleiri en það en mögulega kannski fleiri börn en fullonir og við fengum bara mjög lágt svarhlutfall og það var mjög erfitt að fara að kynna þessa könnun sem einhverju rosalega góða því hún var eiginlega ekki marktæk nei, þú veist við fengum alveg einhverja sín inn í stöðuna sko en svo veit maður ekkit hvernig hún endurspegla sko samfélagið í heild þannig að jú, einhverja niðurstöðu fengum við en við erum ekkit eitthvað rosalega stolt að þessu við planin er mögulega að gera svona aftur og gera það á öðrum tíma því við gerðum þetta á sumri til það er rosalega margir sem eru bara í sumafríum og ekki að pæla einhverju svona sko. Nei, og fara jafnvel út og heimsækja fólki sitt og emittir svo sér er bara ekki þannig þengjandi að þannig enn eitthvað vera standið þessu sko. Já, og ég held að mögulega það reyna að finna það að það var kannski erfitt að fara inn á þessa síðu eða ég er ekki með Facebook og eitthvað svona við endar vorum með símanúmer sem að fólk gæti sendt bara skilaboð á bara könnun eða eitthvað og við myndum senda link sko á öllum tungumálum en það hefur ekkit verið nýtt sko Já, þetta var á íslensku, ennsku og pólsku Já, og allavega við vitum hvað við gætum gert betur hvaða breytingar við myndum vilja hafa en hvort að hérna, svarhlutfallið er þið þá betra Já. Það verður bara að koma í ljóti og við fáum að gera þetta aftur sko. En svona það sem kom í þessari skoðunarkönnun var hérna það voru þó nokkur sem svöruðu að okkur fannst þau ekki endilega vita hvaða túlkaþjónusta væri í boði hérna í eigum margir sem töluðu það að það sé ekki hægt að fá túlk hjá hérna upp á heilsugæslu sem er reyndar ekki rétt Nei. Því það er hægt að fá ekki, það er ekki hægt að fá túlk á staðnum en það er hægt að fá símatúlk og já fólk greinilega er ekki alveg meðvitað það já fólk er ekki endilega heldur meðvitað þjónustu bæjarins sumt en ekki allt til dæmis frístundastyrkin það voru mjög skiptaskoðunir á því hvort að fólk vissi af því, hvort að ætlaði sér að nota það og svoleiðis það sem var jákvætt í þessu að flestum líði vel, bæði í samfélaginu í eigum og í vinnunni og það sem kom okkur á óvart var íslensku námskeið
margir sem hafa farið já, allavega einu sinni sem, sem hafa farið óttar en það en það sem við fengum í athugasemdum var að fólki fannst það erfitt ef að námskeið var á tungumáli sem að skildi þið ekki já. Þannig að það náttúrulega mjög eðlilegt mm-hmm. ef að þú talar ekki ensku né íslensku mm-hmm. og ert að fara á námskeið sem kennt á ensku íslensku mm-hmm. og kannski og ert ekki að skilja hvað þið verið að útskýra þannig að það getur verið erfitt og tíminn líka mm-hmm. fólkið að hérna vinna mikið já. Það eru vaktir hérna í eigum og það eru mm-hmm. vertir og, mm-hmm. og svo leis og námskeið oftast á kvöldin Já. En ef að fólk að vinna 12 tíma mm-hmm. vinnudag, þá svolítið á heimili, það Akkurat. Svolítið erfitt að Svo náttúrulega líka margir sem að koma og ætla sér bara að vera í stuttan tíma Já. Og finnst kannski ekki ástæða til að læra íslensku Alls en svo ekki. Bara ílengjast þeir Já. Eða þau Kannski par sem kemur og ætla bara að safna sér pening og svo endar þetta já, og svo endar þetta bara að þessi komið badn og 10 ára seinna ertu búin að kaupa þér hús og já og þá kannski svolítið erfitt að púsla tíma og svona til þess að finna tíma þá til þess að fara að læra sko já. En fólk hefur gert þetta það ekki ómögulegt en það getur verið erfitt líka ég held sko að til dæmis í Reykjavík er úrvalið af svona námskeiðum mikið já Þú ert með alls konar skóla sem kenna í alls konar sístum, sem kenna náttúrulega 2-3 eins og fólk að vinna Já. Þú veist, á hótelum og veitingahúsum og það Já. Hendar þér ef þú ert Já. Í að vinna 2 daga og svo, þú veist, einhverja daga í frí, þá Já. Getur farið, sko, mm-hmm. og þú ert ekki til að það þreytur. Nei. En hjá okkur bara ein minnstu sem kennir og kannski svolítið takmarkað hvað hægt að gera líka margir sem hafa kannski farið einu sinni og þau ekki læra neitt mm-hmm. ekki með hvatningu til að fara aftur því að bara halda að þetta sé aldrei að fara að gerast mm-hmm. en svo líka út af COVID Já. Þá hefur verið margt sem var á netinu mm-hmm. og margir sem var nýtt sér það að fara mm-hmm. á námskeið á netinu mm-hmm. þannig að það kannski jákvæði hliðin í þessu líka Já. Að geta bara verið heima í náttfötunum að læra sko, og þá þarf ekki að fara Já. Eitthvað út í bæ og setja í kennslustofu í 2 tíma og þrisvar líka bara eins og við talum við hennar Jórunni sýndi fram að hún alltaf er að reka þarna með íslensku kennslu á netinu mm-hmm. Kalla kennsla á ráðgjöf minni með þetta já. Að eins og hún var að segja sko þú veist það fer eftir tímabeltum því að hún er reymitt að kenna fólk hérna um allan heim já. Þannig að það er alveg hægt að gera þetta já En það þarf líka, þú veist, það bara ég hef kannski nefnt það í viðtali við mig, þú veist, það fólk verður bara átt að sjá því að það kemur ekki sjálfgrafa. Að læra nýtt tungumál mjög erfitt Já. Og leið þú verður búin að átt að á því að þú þarft að leggja bara 2-3 meira á þig en mm-hmm. aðrir í kringu þig mm-hmm. til þess að ná þessu markmiði þá það kannski líka allt annað hugafar og þá kannski nærður því betur. Já. En það það eru margir sem koma bara að það talar íslensku bara, mm-hmm. ég fekk ekki jólagjöf bara Nei, í pakka sko. Maður lagði mikið á sig og mm-hmm. það er rosalega mikið vinna en mm-hmm. við þurfum líka bara átta okkur að því og bara go for it sko. mm-hmm. Heim að ræða aðeins það sem er svona framöndan hjá okkur endilega Já. Við ætlum ekki að leggja árar í bát Nei. Við ætlum að halda áfram Já, en við ætlum að gera þetta almennilega Það Já. Var svolítið krafa hjá mér. Já. bara, víslega, við erum búin að fá þennan styrk, eða þú veist, ekki í hendurnar, en við þurfum bara að skila skýrsla af okkur. Við lirði fyrir styrk. Já. Þá viljum við hafa þetta almennilegt. Splæsi almennilega græjur. Já, að lenda ekki í þessum tækni örðuleikum. Við erum ána með dreifingaveituna sem kemur, mm-hmm. þannig að við ætlum bara að halda henni. Mm-hmm. En við ætlum að splæsi í betri mikrófóna sem við gætum verið í betri gæðum. Mm-hmm. Því eins og við höfum rætt að þá er það rosalega skemmtilega sögur mm-hmm. og Vist það svo þarft að fólk fá að heyra þessu sögur algjörlega Já. Og ég sjálf myndi ekki nenni að hlusta á eitthvað sem er bara í umulegum gæðum og svona þannig við þökkum dykkum hinn að hlustendum Já. sem hafa ekki látið það trufla sig, mm-hmm. þannig að það er hjá okkur að kaupa betri græjur að
hafa þætti ekki endilega kannski alltaf með gestum þó að það sé rosalega skemmtilegt en við erum að vinna í fjölmenningamálum hérna og við vitum sirka hvernig þetta lítur út á landi við erum í, í samskiptum við aðra sem vinna í þessum málum út á landi og bara taka stundum þætti þar sem að við bara blöðrum eins og við gerum í dag og við látum ljós okkar skína já við sko þannig að ég held að það er þess aldrei skemmtilegt en það væri líka gaman að fá bara feedback varandi það já. Bara hvort að við séum ógstalegilegar já, nei, við erum hundskemmtilegar held ég sko en, hérna, en við sko við erum komnar með nokkra viðmælendur í siktið já. Fyrir nýtt ár þannig að það verður bara mjög spennandi að sjá já og margir sem hérna eru með held ég svolítið öðruvísi sögu til dæmis eins og mammans Andra já við okkur langur rosalega mikið að spjalla við hana já. Þegar hún verður hérna á Íslandi og hún kemur reglulega þannig að já og bara líka bara halda áfram að taka þetta upp í gegnum netið það eru rosalega margir í bænum sem bænum og upp á landi sko. Já, já. Sem að eru bara mjög skemmtilega sögur og öðruvísi eins og hún Jóna heitir hún ekki Jóna sem að við vorum að tala um sem kom hérna í stærsta borg jú já hún var pólsk og vinnur hjá fyrirtæki í Reykjavík já. Sem sér hæfið sig í mannlegum samskiptum eða eitthvað svo leis ekki mannfræðingur það er alltaf ein sem vinnur hérna með okkur og hún var með henni í námi mjög skemmtileg kona og hennar sagði mér fannst nú rosalega skemmtileg bara vitandi ekki út í hvað þú var að fara nei, nákvæmlega það er nú fleiri en hún sem að lendu í því að vita ekki hvert þú var að fara á þessum tíma fólk sem kemur núna 2013-14 interneti sýnir hvernig Ísland er já. Sérstaklega í þessum flottu myndum af fólki sem tekur þetta á Instagram og allir túristarnir sko. En þannig fólk vissi ekki hvar Ísland var okkur korti það er ég kom til Íslands það er hildu allir að við verum fært í Írlands já. Hvar er Ísland? Svo það er hérna hérna gósið kom eiginlega ykkur þá hérna, þá var allir, Ísland, þú ert þar já, ég get ekki flogið út af þér já, hvað getið allt þér að kenna já, og við ætlum að halda fram að vera hérna á bókasafninu það er breytist ekkert nei. Við erum bara með fín aðstöðu hér þetta er ekkert professional en við getum lokað okkur að og fengi gesti og höldum fjarlæg og spritum og spritum Já. Já, er þetta ekki bara orðið ágætt? Ég held það. Bara endilega hafið þið samband við okkur ef þið annarkvort viljið komið viðtal eða eru með hugmynda umræðaefni fyrir okkur. Já. Eða þekkið einhvern sem á skemmtilega sögur að segja. Einhvern Íslending leika, jafnvel, sem vinnur í þessum málum. Akkurat. Við viljum algjörlega tala við fólk sem að er að þjónusta erlenda og hvaða örðuleika það lendir í eins og við rætum við hérna Jónu í núna Ísland hún tala alls konar mál sem hafa komið upp á borð hjá þeim og okkur langar svolítið að vita meira það og hvar getur þá fólk fundið okkur? Við erum á Facebook Yips. Af hverju Ísland podcast við erum á Instagram Af hverju Ísland við erum með e-mail það er afhverjuisland@gmail.com og við erum á öllum helstum hlaðvarps veitum og Spotify og Apple podcast aðalega það ég sé það bara á tölunum að flestir hlusta þar í gegnum það, já en við erum náttúrulega með veitun okkar hérna audioboom.com og það er hægt að finna okkur og svo er þetta hlusta við tölun líka á YouTube já, og ef við erum að taka upp í gegnum hérna teknibúna svona online fjarfundabúna, já þá hérna er oftast upptökur af fólki þá getur þið dástaði hvað við erum sæta ég mæli mig að horfa á þáttin þar sem að drífa kemur sveitt úr göngu gleymdi að við vorum að fara í upptöku var bara í göngu já, það er fyrir ekki mamma já, þetta var þetta var lífsreynsla og ég skipt föt eins og ég hef nefnd áður alltaf í sömu beisunni Já, ég fyrir sturtu gott að taka það fram Já, heyrðu, er það ekki bara gleðilegt nýtt podcast ár 2022 Jú,
bara njótið. Já.